أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N terin kandano, o da kuɲi, o da xanta. Kuɲinden do xantanden dangiyen palle, o da Alla tiga, tiga kemene, mame kemene. Dunka kebe ganti jelegini ɲangolle kama, ken Alla subhanahu wa ta'ala. الذي خلق الموت والحياة, kebe geri kalle do bire taga, ken Alla subhanahu wa ta'ala, gollen cusire. O na tiga, o na mama. Alla be ge ti musiba ŋa no kita, o na du saga kati ke Alla subhanahu wa ta'ala, i na fala a falle faraxo da jomuya, i no tugadi ɲa aljanna yi. O nanti إنا لله وإنا إليه راجعون. O da Alla tiga, o da Alla mama. O du saga kata Alla yi. Alla be o gi gire, o ga sagene kata Alla be. لكل إنسان أجل. Hadamarenme su ga do an da ŋaxati ɲani. O to nan bogu, o nan duwa n terin kandano. O faba, a do yogoni gidaɲugo, a do yogoni kisima, Mamadou Samba Jele Kamara, Muderi. Alhamdulillahi, o da Alla tiga, o da Alla mama. O yi duwa ŋa Muderi dammandaŋa, o yi duwa ŋa Mali dammandaŋa, o yi duwa ŋa Senegali damma, o yi duwa ŋa xabilan cudaŋa. Siti muma, o duwa ŋa hasudaŋa, giri maxa do gajaga do jafuno, o duwa ŋa sudaŋa. O faba xenneŋa, a do gidaɲugon xenneŋa, Mamadou Samba Jele Kamara, a ga baka Muderi jamaneŋa. Alhamdulillahi, n terin kandano, hadama gana bire, hadama kallaya. Ale ɲaxare ŋo maxa siti ke, a duroxotonte, a naxanen citinte, mujahida ɲani, sere su geri golle ɲa, a ni ɲa ɲime daga. Sere su geri fofo ɲa, من عمل صالحا فلنفسه. Alla di ken ko de. An ga na fo sere ɲa, an di ɲa ɲime da. وأن للإنسان إلا ما سعى. Yali fo tana yi hadamarenme da duna yi wa, an geri kebe deberi falle, yawmal qiyama nga tele tugeti kenŋa. Yogoni di ke famu, yogoni xa ma famu. Hadama gana suran cura ɲimme da, hadama gana bonan bona ɲimme da, ke kotani banta beli ɲarinya, ke barani banta beli ɲarinya, ke bara be sudaŋa, yugo nda yaxare nda, ay lemine nda yaxirse nda. Miskine a do banna, toxonte, toxontan beli a su, a su an bana, a ti كل نفس ذائقة الموت. A su ni ke kalle temmeya. Ke kalle xara xame, a su ni temmeya de. A xa xa ceɲande, n terin kanda. Kalle toxoni kalle, sere su lanti kalle maxankutono, an ga na tanna maxankuto, a nan xoto kenŋa, a na ɲoŋu kenŋa. Abu Darda yi di ko, i re mundaŋa. I ti ya abati, an na kalle maxankuto daŋa, an ti, an ga na sakaraŋa, o nan tirindi kalle ŋa tan xoro, kalle nan xoro maxankutonde daŋa. Sere lanti kalle maxankutono, an ga kalle saxa lante maxankutono de. Soro ɲa nan batte ŋalla, kalle batte ŋalla ŋa, xa ɲimente tunu. Hadamari kitu, hadama na daga kitu, xa li kota. N terin kandano, a do daga kota nta bana de. An geri kota be, Alla da liti a duna faye, an nan golli, xa an ga na daga na kota be, an da gollu ɲantelle de. Allahu akbar. An ga na daga na kota be, ku gollu a nan nafana. An da gollu ɲantelle, Alla nan tirindi nan gollu ɲa, Alla da liti ɲeke kama nan golli. Hadama miri fini fili koy. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ibadan ba ne an do riti ɲeke kama. O yi duwa ŋa Alla ga na kara furen nema. Na xaburan noro. A gero sama ke be an na nondi, o da ga tele ke fi ke be an na nondi. Alla nta ɲa furagi bogu musiba kayi. A geri kuben toxo Alla ga na bere keriya. Alla ga na o su sebetini dina ke kamma. Kalle ŋa na rini kota be, a na ɲo da Alla na xalingengeni, o do soro na xalingengeni. Hadama ga na Alla gaccen tanga, na soron xa gaccen tanga. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti silami be ga na duroxoto Alla mbetiyen ŋa, an di dinan kara ɲa famu xa, kara banen toxo muamala ɲa an do soron naxa na kentu de. O ke dina, silamaxun dina, a do dina nta bana. Ke dina da haqqe juti mante ɲa yanqandi. Alla di sariya be kinoyi, a sariya xoren de, sariya daxamunten de. Ke dina ri na li hadamarenmen jikkun curondi, ke dina ri na li hadamarenmen tolongondi, ke dina ri na li hadama surondi, na bire ke surondi na kinoyi, ma i be gana bara. Alla yi ti na an da ɲonki lunŋon botu. Alla yi ti na an di kille wutu, kille be ga liŋa an da ŋa. Xa sere su ga da Alla kille ɲa wutu, an ga da Qur'ane do hadisa wutu, wallahi duna yi me an ŋa tumana. An ŋa balla duna yi, an ŋa kutini duna yi, an ti duna ragana foyi. Sahaba ni ndi ke ya famu i dango yi. I do firi, i do toxo. Allahu akbar. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, a ti sere be ga na i ke Alla gemmalle maxun xonu. فمن كان يرجو لقاء ربه. Sere be ga ni ke i ke Alla gemmalle maxun xonu. فليعمل عملا صالحا. Ma woro ga kanna kale, banta amalu salu ke noxu ɲa kanne no. Ken pale bire ka nan da lefiya no, lefinto i mene. Xa do ke xa dege nti lunŋo do, o ga kanno gollun. O kanno gollu ɲa yi de. Xa Alla ni Rabbu Karimu Rahimu hinnana. Alla di soro rondi aljanna, i mi sujudi ɲa kota bana Alla da, i mi ruku ɲa. I mi tayya deberi, i mi fofo deberi. Allah subhanahu wa ta'ala di kunda ŋinda di rondi aljanna ti tunkaxun ŋa, ti kallanŋuntaxun ŋa, ti fonnanciraxun ŋa. Ke tunkani banna ɲa yi de, o do tunka kebe ga me fayini kunu tunkan banna ɲa ni. Kebe yaxe ŋoyi, o yaxe gante, o gante muxu kemene kebe yi. A yaxe ŋoyi biten ŋa a do xureye, kiyen ŋa a do wuro a su. An daga kin baka wono, an daga kin xenna wono, an daga bamboxo, an daga sayi, an cigi naxane ken tunka bane. Xa an ga na ɲangollu ku fayi, an butun na kuti, an na joti, an na hammi, an ga na xabura fayi, maxankuto be ga no, an ga na barzaxun payi, kallen hadamare me na xusu kono kalle. Ken pale kalle feti fo bure yi den terin kandano. Ayi, sefe fo sumeto da nga nanti kalle ni fo bure. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a ta hadamari duna ya ta nan an takke ke bane wutu duna. Allah gedi waxati be kinanga, an na li ke ŋaxati, an na li betiye ɲa, an na li golu sire ɲa, xa an na tu nan tanti birene de. Allah di ke ko Muhammadu da, innaka mayyitun. Mahamadu, an ke ɲime kallaw. A mutonu ko xa kallaya. Diga me ɲeme no ŋa. Mahamadu gemi bire. Allah gana ɲa ga bire toxo kome da na toxo Muhammadu bun Abdullahi bun Abdul Muttalibi al Hashimiyu al Qurayshiyu. Amma toxo Muhammadu da. Kalle meli kari Muhammadu ya sallallahu alaihi wasallam. A tin kamantin nan cugandindi a ti do manneya. Nin cugandindi manne a ti kalle do bire. A ti ayi. I ke tampi bire ŋa. Mahamadu tampi de. Mahamadu tampi. A ti daga na i tampi. Mahamadu hajunti duna daga mente Muhammadu danga duna. A ga na Allah ɲaga nanti Allah na duna seyinŋe ke suɲi da kanŋe a yi ɲana, na ɲa jaman pucce ŋa a yi ɲana. Xa Mahamadu ti mi duna wori fo duna fete har baniya. Kebe ga alqiyama, aljanna kebe ga no, daga meni ke ɲa yi, abada bire ni ke ɲa, abada tume ni ke ɲa yi. A ti duna ni muminin koso ɲa yi. A ti duna ni muminin koso ɲa yi, o su fay ke koso ɲa yi. O ga yillen laxaro xa sere. Allahu akbar. Allah dori ti yere ya nan tonto on tampi. On cuno, on meme, o na me toro sere be sembe nga ŋa, sembe gati ke an na bexe. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Ngeda fitina ti meya, atasbiruna. Yalla hay seber ni fitina ke wuri. Yugo na jambe yaxare, yaxare na jambe yugo. Taxallen ganca, damben tandana ga xilen tandana xanga. Tungaranke, a na jambanga. Fitina ɲani. Goliɲa noxo, a suri meɲi jaman bane, o na goliɲa. O suro la xellogo mamuru, ken na daga ɲa legerunga fambana xundo xonnaxu, deberen na wuti, korten na wuti, fitina ɲani. O yi saxe fabe, sumpulli gengene, a daga melli gengene, o xoro kompo bane, yaxarin bane, ando su xoron do me faba bane, o kitte loxolla bane, o daga meɲi gunnenga gumarankate, fitina. Ando serebe faba bane, hasu xoro me kama, hawtu nanti ke wano faba me bane foso bane ya, hadaga meɲi gunne, gumarankate, bofliki, kuti manfata, fitina. Debe bane noxonga kabila lemmo, gumarankate, haga me kana, haga me roxono, Hari me yaxalle maxun bonondi, hari fofo su bonondi, hari xilen do damben do horoman do suren cu boga hado me naxa. Fitina ɲandi. Atasbiruna, yalo i seberi. A do xenci a no fayi. Yugo be ga ti nan dangi me fulane remme ŋutu, ntaxa yaxaren tana wutu, a legeru na ɲa. Xari muxundin xananga. A legeri a mi jonga. A legeru na ɲa xo na xo, a nan xona na yilalle mun xon. Allahu akbar. Yaxare be ga tini ŋe mi yexe ke yugoyi. A falle na ɲa xo na xo ŋa ni yo kundun ke daga ndan toxo na daga yexe sare tanayi. Fitina ɲani. Jarebu ɲani. La jarabiye ɲani. Balawu ɲani, musiba ɲani. An na remme sara, remme be ga liŋa nda. Remme be dumbe ŋa n kitte ŋa nti mulla haran kono. An ga la ɲagana fo gana ɲangi, fo gana remme, a gana tegene remme ka nan kita. Ke remme batte ŋa, a gana jangira na wuya ɲaxo ŋa. A gana ti topo an na wuru, a gana ti fofo an na wuru. An di duna toxen cu muɲi kenda, kengi xoro a da ɲaxonne. An tan diga me muku, an tan pamu, nan dan toro laxabane, haga baka laxabane, fitina ɲani, la jarabiye ɲani. Kona la yaxeni ke su ay, ke su tari, ke su ɲali hikima. Nterin kandano duna feti daxamme kayi. Tuma kafe, laxafiya kafe, xeeri kafe. A geni be ku miliyari ŋa, a gimi be ku, a na da koti, ko tumanteni. Miskine ke an tumanta banna ke, Alla di banna ke fitina di, a di jaribi. Sahaban banna ni ɲi kanna kuyeni kuwayi. Sahaban banna ni beni ge bire Alla faren kiye ŋa sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman ibn Auf a daga ro Ummul Muminina. Ummu Salamata kamma, Ummul Muminina radiyallahu anha wa anhu. Alla gana yampi suma. A ti ya umma, yamma. A ti n konu, a ti mandan konondi ya Abdurrahman. A ti Alla geri n pitina ma wori ba, a ti mani ni ke ŋa. A ti Alla geri n jaribi ba ma wori, a ti mani ni ke ŋa. A ti Alla geri ɲaɲa lenki, n bane ya ga n puŋu Xuraysunin cu a nabure. Kanŋe ɲa n puŋi ya, gode ɲa n puŋi ya, xalisi jura ɲa n puŋi ya. Naburu siginte, naburu soxunte. Ɲa n puŋa su ya. Ma Alla di n pitina, n ti fo koni n da ŋa milla aljanna ke, n taxe n kanna. Alla, n taxe ke na maxa ɲa duna bane. A ti a yanki lun taxundi, a ti nabure ke wuta na ra Alla killen ŋa. Allahu akbar. Allahu akbar. Yalo do banna, banna be garno tirindi. Alla di naburen kini ŋa na ɲa manne. Allahu akbar. Sahaba ni jikun pay de. Xari Alla n kanne ŋori. Xari Alla n kanne ŋori na milliard n to. Ken bire kuni milliardaire ni yayi. Millionnaire ni fede. I tini ku da ŋa milliardaire ni yayi a kota. Ku soxodini n pay fini Saudiya, har lenki bannaxun ya, i bannaxun kori ɲemene. Yarisuha jilan an jilin. I ga xeyene me maxa, i ga xeyene me maxa, i ga xeyene me maxa. Usmana buna Affana naburen ŋa fini Madina noxon ŋa, soron ŋa birene har lenki. Sadaxani ŋa bake har lenki. Xarankonpo ŋa siki bake har lenki. Jakkani ŋa fini bake har lenki. Sere be fatiye wujune do komo naxati do fo sini. N terin kandano. Kono Alla sirenni. Alla xore ɲani, xoron na Alla tu. O na tu nanti o ri yere misiyo be yi. Misiyo liŋe ɲani, misiyo xote fede. Betiyen bane anta. An ga na sadaxa kini miskine, an do an na ro aljanna. An ga na sumpu soro, an na ro aljanna. An ga na kenalla, an na ro aljanna. An ga na salli, an na ro aljanna. An ga na sume, an na ro aljanna. Xote ni minni? An de xote ŋoro yonkinu kuwaye. Sondomu. Sondomu ɲalli na lo toro. Na bire keraga. Na ɲa xoni koso ɲa noxon ŋa, Iblisa i do bate xonne xote. Xonne bure. Iblisa xanto tumandini. Kille su ga ncunonta Alla danŋa, Iblisa nora ga nore. Alla ga no kisa, Alla ga no tanga. N terin kandano Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ti, "Aksiru zikra hadimi lazati." Daga ɲamandanani kalle ɲayi. Daga liŋen kutundani kalle ɲayi. Yugo do yaxare naxan daga me kebe ga ɲamana kalle ɲani, sarandore me naxa kebe ga ɲamana kalle. Waxini kebe ga ɲamana kalle. Sumpallemmo kebe ga ɲamana kalle. Xanalunŋu kebe ga ɲamana kalle. Jikintallemmo kebe ga ɲamana kalle, jikken gando sere be naxa. Allahu akbar. Koni kalle ya xore na gana hadama kita. Iza asabatkum musibatul maut. Alla ti kallen da noxo yugo Qur'ani musiba. Musiba ɲande. Musiba xore. I nan citi, i nan coxondi. An gollun bane ani fosrona. Sahabani yugoni konu keya. I di ɲa i na yige kiyen noxo ta baane. Yogo na yige i na sumu, i na ɲa i nti sumuni koyen noxo tani filli baane, tani sikki. I ga lahara muruni, i ga jotini, i ga kanna. Allah subhanahu wa ta'ala, ashara al-mubashirina, a ga di yugu 10 be sugandini i toxon ko biren noxon ŋa. Ku yugu 10 yille kanna nan xoto soro be ni toxon ŋa mi koŋi. I kun derese ŋa la maxa, i tampon ŋa la maxa, i cachet ŋa la maxa, i numéro ŋono, i toxon ŋono, i jamu ŋono, i kun kono. O ku be derese nto ko, o kori kanna. Sondome ke ya. Sondome ndo bogu. Ke bale kalle xoren de. Kalle ga na ri n terin kanda na su sigi, a su ɲeme fonti kalle falle. Kalle ya toxo ni kalamu ferexu fofo nta falle. Ken ni kalle ya abada, abada, abada. An daga. An geri kebe soxoni noxu be. Sere ge ma wutu bakka no ŋa, an ti wutini. An ga na xenpendi noxu be ma sere ga na kiɲandi ken palle, ayi, an geri wara noxu be a di no ɲayi. Mabutu, kalle xoore ɲa de. Kalle ga na i rini hadamaremme ya. Hadamaremme la xellantu kono sere da xa ŋa sambo ku ŋa la, ŋa bonco ŋa la duya. Xa kalle xoore ɲa ni, Alla mi ke ɲa kome da an ga taxunu an ga dantaxini. Nanti ay lenki ke kalla salifana bire ŋa na di. Allahu akbar. E n terin kandano kalle xoore ɲa ni. Kalle na ri hadamaremme a na ɲi. An ken pali koyinte ŋa Alla, an da Alla naxa la te tintalle maxun talla, an da Alla naxa ŋa, ke ɲa bureni. Xoron maxa dunŋe kalle ga toxero no de, o na toxero kalle ya. Na toxero kalle ŋa, kalle na ɲa n timmante. An da Alla naxan cire, an do komon naxan cire. Kalle na ɲi Alla gede fofo su muran maxa, a su timmante ŋa maxa, an di toxero kalle di. Xa kalle na ɲa mungunte ŋa Alla yi. An ken do duna yime ya. An ŋa wuru do duna batte ŋa. Duna wuru nan kana, an wuru do duna batte ŋa, an tergende duna yi. A ga ri ni legere Alla xalle ɲa subhanahu wa ta'ala. Hadamaremme gi daga an geri moxo moxo, a legere ni Alla xalle ɲa subhanahu wa ta'ala, toxo Alla xalle ɲa yi. Hadama meri duna nanti, an nan bire kundun ŋa, hadamari golli ɲa. Kiyen ga na bogo suga bakka, yugo ndo yaxaro ga tele murundi. O murundini manne da ŋa. O ga, o ni kapame, o ni kapame manne da. Manne nci o ga ntoro taxunu kompo noxo la. O lanti ke ɲaana wori bureniya. O tolo la xello go ma muruwa. Kazalika hadamaremme an geri ɲiɲen kamma. Waxati a nan da Alla naxa, ke ni sali waxati ni ɲa na kun korosi. Ko ŋa na ra na gira na sali. Kallen go xa ɲaana, a go gugana. Ille koro kusu ta mana sigi be su laxe ŋa nan gugana payi. A na ti sere be waxati ŋa na tinto a na ti e. Ke mungu waxati payirini. Yalla nga ŋeje. Yalla nga ŋeje. Yalla nga ncage falle. Yalla nga ntubi. Yalla nga na haqilu ku kiɲa duya. A ga na ɲa nga kili bure kama, yalla nga ni ke kili bure wara. Alla ga no kise, Alla ga no tanga, n terin kandano kalle bure ɲaani. Kalle xa xa ce ɲaani, goli ɲa balaxu danŋa. Xorono na xa nin citi, sahaba nin do sama de. Sahaba nin di xeeri ngebe ndeberi. I di naxani sitiye ngebe ndeberi. Baane su ɲi kanna Alla faren pati falle. I ga na me ɲi miside noxon ŋa, i ga taxunu xa kumpa. Baane su yimme ŋutu, a di fune ɲaxe ŋa na goma ni yimme njimini. Baane su yi kanna i na maxa kalima ko, i ga tini qala rasulullah na ɲa Alla fare ma ko, i ga na kare gollun ga tele bono. Baane su yi kanna i na maxa ti munafixi ɲaana ŋa. Alla fare nge ti munafixi ni bene islami ni noxon ŋa. Baane su yi kanna munafaxa xunta gumancen na maxa wora ŋa. An ga kebe ko nan laxe ŋa na ɲa a yan condo me ŋa. Allahu akbar. Haju be ga na ri baane su, a baane su na giri bite ŋa ni kapalle ma ŋa junjara. I di duna famu kundu ɲa, duna no yi maxa. Xoro xa na duna famu, o na sondomu kuraga, o na butu kuraga, o butu kuro sondomu ɲa ndo toro. O ga ke kiye be hasidaxu ɲa gi sanqi. Bisen xonnaxu ɲa gi sanqi. An ga na ro leminan kunda, an tini ku ɲa n kata hasidaxu nda. An ga na ri xirisun kunda, an tini ayi a ɲeme no ɲayi. An ga na ri yugun kara, an na ti yugu ɲa n kati da. An ga na ri yaxarun kara, an na ti yaxaru ɲa n kati da. Hasidaxun xa ni jikku, a jikku fana be gi bonondindi kanmun ŋa. Ken ni hasidaxu ɲa yi. Hasidaxu ɲa sababu ya di Ibilisa boganda aljanna na rondi jahannaba. A di Ibilisa ɲa garma jige. A di Ibilisa ɲa Alla xonne. A di ɲa hadamarenmun xonne. Digamen ti Ibilisa do Alla naxa ŋa, Ibilisa i jankana duna, i sogo ɲaana. A ti n kamanda ŋa ni ndugundi, a ti layidu ɲaani nda naxa, Alla ti layidu bonondino. Hami toɲa lemu ŋori, toɲandi lemu ŋori kani noxo ŋa. Alla ga nti fo ɲaani ya, soro ga tini fo xa ga nti kitana. Fo ni kitana manni? Dagana xubane a na ke ŋa mane tana ni kitana. Xari warana du daxamu. Xari warana toɲoŋundi. Xari warana soron pitina. Xari warana kanin kara. Xari warana deberindi. Yogoni na taxuy debere ŋa migedi giji monkoto a min tuwa. A ga na ɲaginto a ti sangana tiŋa. Allah. Yogoni sago ɲana lay de. An na taxu a mi yagu ti debere. Debere ŋeni yagu ɲa, lebu ɲa gini. Lebere ŋeni fo ay kebe ga nti liŋa Alla da subhanahu wa ta'ala, an na taxu bara ŋa, an na du ko, an na ngiji men ko tuti kanu. Ke ŋa a min tuwa. Ken kama nara ŋori kota bana i dan citi, i dan coxondi sambaxan kamma. Kitten ti mene xene, tan ti mene xene. A dan tu lenki de, an ŋeni kebe. Kota be an ga dan giji men koto, a mantu ke ŋa, xa i ga dan citi kota be, i ga dan coxodi, a tanda moroya. Hadama remme jaxan peti fo, yabna Adama, an ken xani kanni ŋa. An ŋa ɲa ngiji men katta, an ken xani koyi. An pay ke lenki kittu ŋa. Soro ŋa man cuturi, Alla nti suturini, soro ŋa man cono, Alla nti sonono. Soro ŋa mi salla ŋa, Alla nti fo surono duya. I ga na ŋara bara ŋa koye ŋa na i timmene, an ga noxu be be su na wuru baka na su ni nuxunne laga. An gi soxu sere su a su na bara ŋa. Hara lemu a su na wura ŋa, an ŋuya lemu i na wura ŋa. Hadama fita har bane. Xoron ke na lay gundo ŋa, xoron ke na lay bange ŋa. Kebe ga do batte ŋa go xa ɲa na gore ɲa. Irin kandano ke kalle be o ga bara ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala a mi fo taga gan xoro kalle ke ya. Hadamana nduroxoto an na ngoliŋa an na kalle ke kane taxu. Sahabani ridwanillahi alayhim. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam a di tarbiya, tarbiyatan samiyatan, tarbiya nabawiya. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam a gedi tarbiya, tarbiya be kamma, i bire ken kamma, i kara ken kamma. I gemi jidindi mina xisindi. I ga na aya bane su xara, i ya wure murunu na tu. I na dula to di baka jahannaba sababu ɲaga, i na dula to di baka ken golleya. Aljanna muru kille ɲaga, i ni naxanen kiti. I na ken golle debe. Hadama remme ri ke duna ya nanti dimin na langa, an ŋa me dunge dimin na langa, Allah nta aljanna kitana. Allah nan komo siraxu tunu kam moxo. Ami ya balla komo maxa. Toxe man kita, dimin na man kita, sere mi dimin na ranga, an ken na la komo siraxu kitana kam moxo. Kumayli buni Ziyadi. I ta do taxalle ma yugo ɲime karanga. Ken taxalle ma sere ga na toɲo a waxini ŋa. A ni kitte ŋutu kammu a na ti yen kama. إني أخاف من عقابك، فرأيت قدرتك علي أعظم من قدرتي على هذا العبد، على هذا فلان، فعفوت عنه، فاغفر لي يا ربي، واجمعني وإياه في أعلى درجات الجنان. A ti taxalle ma ke Allah n kannana, sere su ga na toro, sere ga na diminare a sumpalle mu. A na ti yen kama. N da n tunka xumpayi, n ko na ɲaŋa man xate ŋa, n da n tunka xumpayi. An cembe ɲampungu n cembe ŋa, se ŋi n da na ke kome gaja. Xi n da n cembe mpa, an cembe ke an xoro ke sembe ŋa. Awa n ke n di n cembe ke toxono, n ɲampa maxan kama. Tanke ŋalla, an ga na yampi maxa. An ga na yampi n da su maxa, an ga na rondi aljanna. Kume aljanna kita xa fude. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Isanu ke daraja lanti kiɲene, kitene hadamare me maxa, an ŋe man butu xay ɲa toni. Jakko ga ke kiye be, toxe be ga ron hadamare me ŋa, diminna be ga ron hadamare me ŋa, meme be ga ron hadamare me ŋa. A na sere ɲi ka bane noxo ŋa nanti Allah di xeerin kina ŋa bane. Ga janŋen na giri, xonnaxun na giri, amma mini, amma joxi. An ta da ŋa kille. A ga ŋa la bane, Allah giri xeeri ke be kina ŋa. A na n gaja, na yile gajalle mu muru ni jamba ŋa. A na n kotu, a na yile kotu ndano muru na ni jamba ŋa. A ga na n gaja so dongan kamma, a ga na kori ken da ŋa, a na ji wure gajanŋen xawtu. A su sababu ni mani? Hasidaxu, الحسد والحقد. إن الحسد تأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Hasidaxun ni hadamaren men goli sire ɲigana na ɲama. Xo yimben ŋa, an ga na ginen jongi, an ga na yimben ley. Fanken ga suwa ke ɲamana baka, yimbe ke ɲamana na toxo xemen xullen ŋa moxo be. Hadamaren hasirin tele sigi Alla joɲa yawmal qiyama. Golle suntu maxa gollen cuɲa haba'an mansura. Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A geri ke hadisa ko sahaba ni leseme. A ti soro wornin palle. A ti ku soro haga gollu beni ɲana, ya me ɲana, i gollu na xota ha gollun ŋa. Xa yawmal qiyama, i gollu kude an ga na wori, a sunu xo gidu xore ɲa suga xuranga dagana. Xa tirindinde ŋa na kiɲe, korosinde ŋa na ri, i na legiri jahannama. Sahaba ni ti, ya Rasulallah, sifhum lana wa julluhum lana. Jallihum lana wa sifhum lana. A ti soro a na hay sallini, sallini, hay sumini, sumini. Ha toxo ti ya fofoya. Walakin iza khalaw bi maharimillahi intahakuha. I ga na fese, i ga na xidi bane. Alla ge ti fofo ma ɲani ke ɲa ɲana. Nemimaxu ŋoy, munafaxaxu ŋoy, debere ŋoy, feye ŋoy, korte ŋoy, jeniye ŋoy, serikalle ŋoy, jambe ŋoy, kakere ŋoy, sumbukutiye ŋoy, ya sura. Ke su ɲana moxe ɲayi, an na bogu sellanŋa, an gi daga serebe bononde, an na ri sigi bara, an na ken kuɲi. Mangedi moro moro na ɲexanduguta kamanŋa. An ke ngotente fewo, Alla an gotonta an ke ŋa. Yalla an ga ni tu nanti kamera be ga kammunŋa, ken kamera, ken ɲa liŋi nasara kamera ŋa. Ken kamera, ken ɲa liŋi yahude kamera ŋa. Ken kamera geli duna geme tege ken kamera wono. Kamera be geli an ke ngeme di dunayi. An pili mante ŋa kamera be noxo ŋa, an ke lay muxu ken kamera yi. In lam takun tarahu fa innahu yaraka. An gema Alla wora, Alla ke ɲaxe ɲana ŋa. Innahu huwa samiu albasiru. Ayi mugini, ayi worini. Basiru ɲani, samiu ɲani. Alla toro ɲa liŋan toro ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala, Annabillahi Dawuda alayhi salatu wassalam, Alla de xannen kine. A geri xannen kotu. Yelungun na terinka, yitten na terinka, dabancu na jimi dabanten. A di xannen kotu kota. Gidi xoronti, ya Rabbi, daba ningi Dawuda terinkana, a xa liŋi. I ni xannen ŋutu dabaten ŋa, yelungun na sugu dabaten ŋa, a ga na Tawrata xaranŋa, a ga na Zaburu xaranŋa. Ay tin kama lenki, an na ɲameriyen kino xayi, o xa no xannen bagando Dawuda xannen batten ŋa. Alla tege fonti ɲiɲen kamma kebe ganti tasbiya ɲana Alla da. Lakinnakum la tafqahuna tasbihahum. Alla mi tege fo taga, tege fo be ganti subhanallahi kono Alla da. Yalla an ke ŋa ma ko ke ɲani fo toro na Alla, ani fo toro na ɲa mani fo toro na Alla. Yittunŋu subhanallahi kono. Fanken daganten da lita, a ri nta yitini subhanallahi. Yelunŋu ŋitini subhanallahi. Selinŋu ŋitini subhanallahi. Baganu ŋitini subhanallahi. Ɲoxo ŋa jinŋa yitini subhanallahi. An ke ɲa hadamaren me, an ga nta ni pili kabanŋe ma ko a ga fo bonondi na Alla. Sama xunŋu kurumuni noxon kamma yitini subhanallahi. An ken xallenŋe me kon keni mane bonondini. Melikanun kammun ŋa tamani me wiri ga melikanun ŋono ko subhanallahi kono. Geni duna nan tege yogo ya kamma ma wara. Ma duna gangiri ya kamma ma wara, an ken xalle ɲani fo toro. Ani fo toro na ɲa man toro na Alla. Ani fo bonondi na ɲa man fo bonondi na ɲa na qisini. Alla ken toxo na Alla ya, an bangandi ɲa Alla, an kallani toxo Alla. Awa duna gille Alla no, tele qiyama ŋa Alla ni, Alla bane ke ani, anti yillene, anti faraxini. Xay fo bonondi no ko gema deberi. Sorondo sama ɲiɲe ke kamma i bire Alla mbatte ɲa ma kallen garini. Soron bogu kani noxo ŋa nan daga ro gidun kummo noxo ŋa annabi ɲimmu. A do salafu salihu ni, a da la wolini, nan daga bire gidin kummen noxo ŋa fofo nti maxa, ma i ti deru. I ti, i nti duna daxa me tu, i nti mulay na duna daxa me tomi na aljanna mulla, i da Alla botuno kalle legiya. Ti min ke dan ke ɲa gema debera i fo toro. Ay anti fo bonondini Alla i de. Ay fo bonondino kuya. Alla geri ɲameriyen kini gidi xoro ŋa. I geri xannen bagandi tabane, Annabillahi Dawuda alayhi salatu wassalam a ti yen kama, n toru legenti fo muku. An na ti mulo, an na ti mulo. I gi kude waxati be, Allahu subhanahu wa ta'ala de melikannu ɲankandi a ti, ya Dawudu, yeli, an na la kawande lenka, an na foga la kawande ŋa. Li Alla nan kawandi. An na tu nanti an ga Alla tu xallenki, an na fo ke fa Alla tuyen ŋa. A di kitte ɲa na giden konko. Kete be gi, noxu be gi ŋuɲi a tollo Igiro. I gi daga, i daga yanqa ma ɲiɲen noxo, ma ɲiɲen bitan binne i yanqa noxo ŋa. A di gide yugo wori biten ŋa ti ke kara di kara. A di xude ɲa noxo a ga terene, a ti xude ke wuta na ran degere ŋa, a diri degere ŋa. A ta tu gantoro kere a ga kebe kono Dawuda, an na kono, subhanallah, an na mugu, subhanallahi, subhanallahi. Soronŋu dongan kamma i kora kono, xude nga ɲiɲan poto ɲerinde ɲa, ayi subhanallahi kono. E yabna Adama, xoron ke nan lay. Duna do soxola de, geli soxuba ma wuro, tasbihun ti ɲana, takbirun ti ɲana, tahlilun ti ɲana. Wal baqiyatu salihatu, kenni kanne ŋa tuwano tafsiru gumunti kenni zikuru ɲayi, Allan pinkonŋe. Allah subhanahu wa ta'ala ti, Qur'ane noxon ŋa, soro beni ga dumene Allan betiyen kamma, daimuna ala salati, salle ke fere, Allan pinkonŋe ɲani, duwawu ɲani na Alla ɲaga. Ko mon bire dunay dume ken kamma ma kallen giraga. Xoro na tu nanti o ri duna noxon ŋa, o ri mission ɲa mere xafu de. O ri Alla botu, o ri goliɲa Alla danŋa, o ri aljanna muru. O na tu nanti Allah subhanahu wa ta'ala, aljanna ke, daxamme be ga aljanna yi, anti fofo suwa. A da hadama tagata aljanna yi, hadama na tu nanti, alli duna waxati yayi, an telleya. Aljanna ni fo xoren ŋa, jahannaba, Alla di ke ŋara soro kane, soro beni, i gi bara Alla da bire ke noxon ŋa, o ya xengiya. Ma lahum fil akhirati min khalaq. Siganti kun maxa yawmal qiyama abada. I ta xencuni dunaya. Ke ɲani silami nan duroxoto, an nan naxanen citi, an na kena lay gundo, an nan kena lay bange ŋa. Ke suni na koyo nanti Alla haju ni betiyen bane. Allah subhanahu wa ta'ala a da hadamare meriti ɲi ke kamma, an ni tu, an nan goli ɲa kati ke kota kane. Sahabatullahi ridwanillahi alayhim. O geri kona hada moxo be. Tege fo sugadu Allah subhanahu wa ta'ala a ga maxa ɲiɲe ke kamma. A suni subhanallahi kono Alla danŋa na Alla barka soxondi. I su Alla batta. Sahaba ni ni du de mati manne na ɲampa me maxa. Na ɲampa me maxa. Na ɲampa tallayi. I di ke ŋutu minne Qur'ani noxon ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala gete aljannan kawono. Fofo ntan kiɲana no ŋa, ma muɲe ndan ceberiye ndan ɲampe en daraja do sureye. Ke ɲani sureye ŋa. O na misaliya ɲa kanni ŋa. Sahaba ni beni gi ɲa. Dimin nangeri ya duna, i geri darsu ŋutu Allah subhanahu wa ta'ala geri aye ɲankandi. Aye be garini hadamarinme nan xaranŋundi, nan pamundi, na duna do alxiyama daraja na waran kane, an ga sugandi nanga lahara wutu. Abubakar Siddiq ibn Abi Quhafata. Ale ɲaxaren ŋa i geri garen ti fey na tuhuma Alla kamma na bonondi Alla farenŋu yalle ma. Kafirinin du kun mugu i di fitina ke xorondi. Ibilisa ni mulla waxati su a ga dimin na lono Alla farun ŋa a ga annabi ɲimmu a gi mamandini. Alla ga ni ke ɲana annabi ɲimmun ŋa wori Allah subhanahu wa ta'ala di kuɲa misali ay duna noxon ŋa. Abubakar Siddiqi le ɲaxare geri dimin na ley waxati be na garen ti fe Madina noxon ŋa. A geri mugu nanti ke me waxinŋe ke fini soro, soro be ni geri remme. I geri tuhuma, i geri bonondi. Kenŋe ni Mistaw. A do Mistaw ni kan moxo. A do Mistahu. O manin pilli ibnu khalatihi. Mista bun Usasata, a ken do Abubakar Siddiqi, i manin pilli korinte ɲani fonte maxa Alla di naburen kini Abubakar Siddiqi ya. A di sumpun coli, a di xattin coli, a da nafaxa ŋutu, a da koren nafaxa ŋutu. E n terin kandano, keni misaliya wo danŋa. Misaliya ɲano sula ga yaxa bakka do ku gollu a gi deberni. Ku geri darajani be kita o xani kita. Abubakar Sidiki butu a ti duna su xallen ŋa toŋoni ŋa ma Mista. O ga saxa bane. Soron na fo kille men da, a ga na fo kono da. Ŋe ɲi kebe surone ndi kutu. Allahu subhanahu wa ta'ala di aye ɲankandi. Ken bire sahaba ni ngori ɲana to Qur'ane ya. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Yalla hakunti mulla Alla na yan pahama ga ba. Alla gedi fosonŋuntaxu ɲa habe danŋa, a gedi noye kinayi, naburen ga hamaxa, haga sorono soro beniya, i ga na ri na li dimi na lahi, haga na ti nanta hay ken cure kutunu, yalla hanti mulla Alla na yan pahama ga ba. Keta Alla ga na yan pa kome maxa, a ma aljanna ŋuɲan kane beni. Abakar Sidiki ti, aye ngi yanqa. A ti, والله إني لأحب أن يغفر الله لي. والله لا أنزعها عنه أبدا. A ti n taxa ke nema kutunu Mistahu ya, ŋe mi fo ke fenti fo ba ke, ŋo mulla Alla na yan pi maxa, ŋo mulla na lo aljanna yi. Ya soro be ni ga Abubakar Sidiki gollun me ɲaana, an ga sumpun collo, an ga xatin collo, an ga nafaxa ŋa kiye, an ga yi wuro. An mandani ŋa yanqana. An kolini ŋa yanqana, an ga saxan kanŋa, an ga faban kanŋa, an ga ŋaxini corogono, sorogono. Ke to tan danŋa, an ga na waxi be sorogo, a ti dimina ro nanŋa. Ke to nta an xoxono ku inta an jambana. Ke to ta an gireni ku inta an jambana. Ke to an do ku be ni ga fabe inta an jambana. I ti toxe a ro nanŋa, i ti dimina ro nanŋa. Inta an kortono a ba, inta an deberni a ba, inta an botu burunu a ba. Gare nan xoro hadisul ifk ŋa na kello Abubakar Sidiki le ɲaxaren kama, زوج النبي صلى الله عليه وسلم، أم المؤمنين Aisha binta Abi Bakr Siddiq. Manan cuno na ŋu na ŋoti nan bogu kinan kan nan daga soxu faban kan. Ke ɲa fitina xore Madina noxon ŋa de. Xasumani me i laxe ŋa Alla faren ŋu yalle ma. I ga maxan kuto ŋa, i ga bonondini, i ga garen ti fini. Gare be geni, buhutanu be geni, gare buru buru bure, na jeniyen gare ŋutu na ti fe. Ku soro dango kane ke suni misaliya nanti hadamare me lanti birene duna, soro ŋanti likero nanŋa, soro ganti gare ti finanŋa, soro ganta mboroni, sorondi soro lengalalu mexenti, Soninkan kani noxon ŋa o yaxen ŋa, debun noxon ŋa o yaxen ŋa. Wande halalu ni bonondi ti laxun ŋa. Na du toxo a do faba, a di fabanta bana. A di kawunte bana, a do xoxonente bana, a do gidente bana. E jati hani ke ŋa. Alla ti renmu be no gi sara na i suri no ya, i suri ni fabaniya. Misali yani kanni ŋa, عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما مسرورا تعرف أسارير وجهه، فقال: إيه يا عائشة، ألم ترى أن مجززا المدلجي رأى زيدا وأسامة قد غطيا رأسهما بقطيفة وبدت أقدامهما، فقال: إن هذه الأقدام بعضها من بعض. رواه البخاري ومسلم. Ken hadisa sahante ɲa yi, a ga Bukhari do Muslim ŋa. Hadisa ke xari terinka amana ni kanni ŋa, soro be ni de mullen kulle do de binne, awa fo farampere do fo ŋeri ɲaŋ inte bana, a ra ŋeni fayi. Ke suli yango ɲa yomal qiyama. E Allah. Hadamare me Allah na daga an cigindi. An ka wa an callu ɲa i ba, an cumu ɲa i ba, hari a ga na ɲi ke ŋa, an ke nan kuru. An ke nan bire ke ɲa, an na faya ɲaxe ŋa, maxa hari bane ko. Maxa fo ko illa khairan, ma khairi. Xoron cebedi de. Ken ni ɲi Madina ko ŋeri wori Allah faren sallallahu alaihi wasallam. Kebe ga maxa kan noxon ŋa, a renmen binne na a ke ɲime xullen digamen gobo. Lemun pilli yani, soro filli yani. Digamen gobo banen pina banen xura. Allah fare ɲime, a yime kan noxon ŋa, a kati ko ŋiniya. Fo xulle do fo binen bana ya. Xari ke wori keni geli ganni a ga ko ŋini de. Geli ganni a ga ko ŋini. Allah faren kono. A butun kutu digamen gobo. Allah subhanahu wa ta'ala a xosi yugoriti. Kun coro wi duna i ga tini kunda xafani. Allah i me yani tuwaxu yugo ɲana kunda ŋa, kun peti manjari katano, kun peti laturu katano, kun peti fayindano ya. Mujajjazul Mudliji, a ken xa Alla di ken tuwaxu ɲa ŋa danŋa. A geri tani ku filli wori. A ti ke ta binne do ke ta xulle su ni ta baane, a su fer baane, a su bogu noxu baane. Alla faren ti alhamdulillahi butte ŋure. A Madinanko di fo gebe ko xa fayi. A na hada finu ku joppe lenkiya. Geli Alla faren kiye, geli annabi ɲimmun kiye, geli Nuha kiye, geli Musa kiye, geli Yusufa kiye, o ga ke ayi. Alla de hadamare mo taga hadamare me ŋala halani ke baniya. Saranko foni ke ayi de, saranbire ni ke ayi de. Ɲiɲe ke kamma Alla gero riti kundu ɲani xadi ke xissa terinka. Xissa ni mana ni na ko yayi nanti geli Alla fare kiye ŋa. Seli ga na ta Alle mun paba feti fabayi. An ŋotu nanti Alle me ke a faba, a faba na a fabayi. Ken na maxa fo toranŋa. I da n ke ŋanxi, xumbene Alla nan pesiya, yomal qiyama Alla nan i gollu ŋuta ni kinanŋa naro aljanna. Sere su ga na ke la jarabu ye kita, an na maxa gaja, an na maxa fofo. An na kina Alla, Alla ni kitana, inna Allah ahkamal hakimina. Alla ni kitana ɲa yi de. Korona kuy gono on dangi ya, sere nti gajanŋa ti kuya. Sedina Abubakar Sidiqi le ɲaxaren xallen toxen payi, a diminan payi. A do Mistawu manin pili saxe fabe a ni Mistawu sorogono. Ay fofo ɲana danga xa Mistawu di dimin nalle. Mistawu me i be su kan noxon ŋa, Abubakar Sidiqi do Mistawu xalle me i be su maxa i xabilan noxon ŋa. Xa Abubakar Sidiqi xissa ke xara mana ni manne. O nan ke ti yampana, ke ngi yampa moxo be, a ti wo i mulla, wallahi Alla ga na yampi maxa. Alla gi yampi maxa moxo be, ke me ga na sere be kita, a me diminaranga. An ga sorono sere be ni danga, an da le ɲaxarun kini sere be na lo kinan kanga nan ciri danga. I geri gomaran katte ɲa nan ke falle menga. Nan ke fe kini yaxarun do kini tugunu. I misimme nan tandi sure bane ɲangi da remme yoxullo kota i mungu do kenga. I di gumanta xa lemmenga. Nan lemmen farxatu. An mi butu wura, an mi fofo, an ɲi letina, an ɲampi maxa. Xeeri be an ŋa ɲa ɲani da maxa kutu. Fosongun taxunna an ke ɲa maxa yomal qiyama. Taxisiri kata, kitana ɲana ŋa yomal qiyama. Aljanna dunke ɲana ŋa yomal qiyama, a xisan fay ke. Sahabanu ku xisan xara mananiya, o na darsu kita. A ga na ɲi xa sere be, a ga na ɲa le ɲugo ayi, sahabanin xisan pay. A ga na ɲa gi ɲangira ɲaxare ɲayi, sahabanin xisan pay. A ga na ɲa gi ɲangira ɲugo ayi, sahabanin xisan pay. Xoro ɲampa de. Aljanna nti kitene xafu. Yampe ɲani hadamare me londini aljanna. Yampe kome be ga yampana an na linga Alla da. Kome be ga yampana an ɲa nan tinta Alla yi. Xoro ɲampa o na ɲa yampa. Abubakar Sidiq. A yampa Mistawu maxa i manin pili. O kuwantino saxa filare munti dimina lo ronoy. O faba filare munti dimina lo ronoy. O ro sere be ni ga saxe fabe nti dimina ronoy. O ro sere be ni ga saxa bane nti dimina ronoy. O kuwani ken kono ken pale sahabanin xallen pay. Darsu ɲani terin kandana nke da a da nke nda. Sere su ga ru sere an maxan xabila ga dimina lonanga. Yogo wona an do kubeni ga faba bane. An toxo ke bane fulane sireŋeni. An ŋi ɲini sere be ga ntan kitana harantan dabanga. Ke ɲa nan cokkotini a gan jagana gila hagana taxu digame ma hagangiri. A gan tegirana, a gan korosini. A ken tan korosini fofoy de, an tan digamen xeɲe xeɲe fofoy de, an ga kane jiku, an ga kane toxoy, an ga kane darajay, ha sigante bana, ha ximante bana, woloru be ga ŋa me woloru nte sara ne ɲa nan keni sere xore ɲe. Awa sasa fay melinanga, a wotu i ke gana melanga, i gana gajasu, i gajaŋe ke lay woloru bakkanga, a lay xima bakkanga, a lay daxame bakkanga, a lay an ɲerendini soro ɲaxonga, awa fa an gajaŋa de, an na ɲime mo. Sere suna du korosi de, xona ne i be su maxa, giden ne i be su maxa, kawen ne i be su maxa, saxan ne i be su maxa, sere be ga misana, a ga mankanga ke ɲani saxannenga, sere be ga misana, a ga mpabankanga ke ɲani fabannenga, a fetu xo sara de soninkan xanne ɲani, nti do an pabu sarante, nti do an ma sarante, an ga sere be kitala manka, a ga n xonno, a ga n gajaŋa xafu, a ga n cefon tegirana, a ga n cefen korosini, a ga n gollun korosini, a ga mullana kabaden be ga ŋa, an ke ɲimena kabaden jogudu kamma. Alla ni ke ɲa mulla. An xa na ɲa muɲana, an na dangi ken kamanga. An na maxa goli bure sage ya abada, abada, abada. An na maxa goli bure tuge ya abada, abada, abada. A ga na keyindi maxa ka, a ga na n kotu maxa kotu. An na yampa maxa. An na ɲo Abubakar Sidiki ge daraja be kita. Wallahi, yawmal qiyama, an na me kita. An ga xeeri be kine maxa kutu de, an do ke ɲayi. A nan pitina na, fofonto do me naxa. A ɲeme, fofonto do me naxa, an do ke ɲayi. A nan xonondi, a nan ɲankandi, maxa duŋe de. Silman qata'aka, Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ti sere su ga ra n kutu lemmaxu, an na tafa lemmaxu. Gare ɲa ni maxa duŋe. Fitina ɲa ni Alla ga da n fitina te yi, وجعلنا بعضكم لبعض فتنة. A da n fitina te yi, a da n jaribi te du korose. Maxa duŋe xumene an da ga tele kita, a waraya. Xumene na sallun xence i na kinaŋa. Xa maxa duŋe abada an da ga ɲaana xima bane, an da ga ɲaana daraja bane. Sorongi taxa naxa ŋa tambono. Maxa duŋe a fayan na toxono. A muɲen xote ɲa nde. Nga kebe kono kundu. A xoto, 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 xote ɲa ni. Allah subhanahu wa ta'ala ti, a ti mi ke ɲa be su da ŋa, ma Alla ga ri sondo ni inte kini sere be ni. Alla ga na sondo ni inte kini ndin terin kandano, yugondo yaxare. Alla ga na butu kerintero be su noxo ŋa. Duna fewo, nto kundu aljanna yi. Alla fare mi kisi soron laxe ŋa ɲan kisini. A mi kisi soron koŋe ŋa ɲan kisini. E ke Usama ni ga sere be mere noxo ŋa. Fo xulle do fo bine, i kira ŋa Alla fare maxance fena, xa fay taxuna gi fayino. Xa mi sefe kewo. Ma, a ken Qur'ane mi yanqa ke yaba. E ke ni kan moxo, ke kati geme kan moxo. Ma Allah subhanahu wa ta'ala gedi, i xey fare ŋa, a giri ke kome, a ge tuwaxu ke be kini ke kome, ke Mujazzazu a geri, a geri wori, a geri Zaidu wori, a geri Usama wori, na yiramen jogi yunko lankama ni yo sontexe, tanin bane ani sella. A ti Alla faren da, a ti ke ta do ke ta su bana. A su fer bane, a su bugu noxu bane. A ti alhamdulillahi da Alla tiga. I kilun taxu lenki. A ɲaxali a sowo. O ma Aisha ta geri kamma, a do ke ɲaxali yelli kamma, a do ken sowo yelli kamma, a do ken co yelli kamma. I di to a giyaŋa nanti lenki ka Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ɲaxali. Andi wori, a ga jote ɲi ke yi. Hadisa sante ɲa fay ke fi Sahih Bukhari wa Muslim. Ke jote ɲa ga i ga kono te. A hammi ɲa ga i ɲa kono te. Xey fare mi kisi, annabi ɲimmi mi kisi, Muhammadu bun Abdullah, an ken dinki an kisi. Soro maxa fo kono da. O na aljanna kita kan moxo. E soro moxo bonondi. O na aljanna kita na kan moxo. Xorono haqilen toxo yimme, terin kanda. Xorona du korosi ya de. Folomane hadamarenme bonondini xorona du korosi. Folomane hadamarenme bonondini xorona du korosi. O ke bire xote ɲani de. O ke taxe xote ɲani de. Awa ku golu suwo maxa. I be gana keti muɲini. Soro be ni gan tegirana i gan bonondini, an gi soroni da yan bonondini. An ke ŋi du kerni da gunne noxo ŋa, i nta ɲaxe mulla, i nta lemu mulla. An ŋi wina ɲaxo ŋi da ŋa, i finni safandini, soro be ni ganti fo soroni ya, ya ɲaxe i daxamme bake, jirin jire ŋa ɲaxe ŋa, futen pute ŋa ɲaxe ŋa. A go xoto xoto hadamarenme, sere be ga soronanda ŋa, a mere fonke an na gaccenta ŋa, an na ken mere fo toxoti ken kama ŋa. Hari ken ŋa na ɲa sere maɲante ɲa toxoti ken ŋa. Xisa. Yugo yugo, a ɲi goliɲana tunka ɲugo yugo da. Tunka ɲugo ke daga wullu burun xobo, nda wullu ku na lini mara noxo yugo yi. Wullu 10. Wullu ke a ri goy manda korosi nda wara wullu ku kamma, a gi yigandini, a gi sonondini, a ga fofo ɲani danŋa. A di sere su ga goliɲana karanŋa, ministre na, waziri na, a di suxiri. A ti ndi ku wullu xoba, sere su gerin kuta kota su. An gerin jamba kota su, nan kini ku wullu ya xo tiye, i nan boxo boxo, i nan kambu. Ministre be ga karanŋa, a do kebe liŋengeni nan xota suwa. Kota bane kella kamma i di digame ay. A digame ke sahaba fe ministre ke ti an nan mawlaya, an nan xawa ɲana kundu, an nan xawa ɲana kundu. A tan nin ke a kutana jamanŋa ba. A ti xadira ga hana daga kini wullunŋa i na kambu. A ti terinke sada ndi n ga telli, nan degin kini wullunŋa, na digan bane konanda. A tanta xawa ke ɲaninŋa, na sababu ɲa manne. Ndan domu, ndan du sofonko dome, o du gollu ɲa dome. A ti ke bane yan cikki, an gin lagana an gin kini wullunŋa ba. A tanta xawa ke ɲana, a wa tinŋi ɲana. A tani manne mulatini bane ya muran maxa. A tan na ke ɲeŋindanŋa. A ti ke ni kanninŋa. A ti bito 10 bane kininŋa ni moxo sorondi, layidu ni bito ku 10, bito 10 gana timme. A ti nari an nin kini wullunŋa. A ti ndi muga ti daga. A daga wullu, sere be ga wullun korosina daga katte. A de xanjo, a ti ŋumu lanna daga kanga bito 10 n ke na taxa wullu ku batte ŋa, n ga wullu ku korosini. A ti ke kawa mane ni ke ŋa. Ministre ɲa no, a ti na tunka, a do tunka ɲugo ɲa ni wutu do me. Gardien di moxo soro nda daga bito ku tanno. Yugo ndi wullun corogo. A yiganden kinniya. A yi fogundini. A yi susa susana do, a do wullun do bito tanno. Tamunde ŋi timme kota be gardien li. Awa ma tunka ɲugo nti fulane meri bay ta fayi. A ti xa daga rondi wullun kamma ɲime siginten na fayi. A di garde corps nin daga. I di fe ŋuɲi, i di xube ŋuɲi. Wullun ga no xube ya. I di no ŋuɲi di yugo londi. Yugo ngero no xube wullun ŋurunte di, i di du susa do yugo mbaten ŋa. Yugo ni ya tan susana. Yugo yi kosine. I soxo yugon karan ŋa, yugon ciginte, yugon di kitte li kamma. A ti kawa fidi manne wori, tunka ɲugon ti ndi manne wori, manne ni ke. A garde corps nin to kuy menti ketu. A ti xadi bagandi di bagandi. A ti manne ni ke. I di manne wori yaxen ŋa, wullun ga deberini. A ti wullun geri kebe deberi, wullun di horaxu ɲa deberi. Alla geri kebe ko wullun di ke ɲa deberi. A ti ndi wullun corogo bito 10, wullun di ken tuŋinda ŋa. Ɲadan batten ŋa sino 10. Ngeri sankuye bane ɲa kota bane an mungu da suwa. Mbito ncino ku 10 golle an mungu da suwa na sababu ɲa kota bane diga menge worinda naxa ŋa. An mi simme de Allahu subhanahu wa ta'ala digan xannen ŋa. Nanti wal yafu wal yasfahu. Alla ga ti i na ɲampa, i ni butu ɲanxandi. Yali nti mulanke Alla na ɲampi maxa ba Abubakar Sidiki do Mustawa xisan ŋa. An mungu do ken ŋa. A ti Alla faren ga ti sallallahu alaihi wasallam. Nanti sere ga na goli sire ɲa sere da ŋa. Sere be ga na goli sire ɲa ŋa nda ŋa. An ge mi ke ta tugana. An na duwa kaman da ŋa. Ma an geri tu nanta an da kaman tuga ti ken ŋa. A ti an mungu do ken ŋa, an mi ken cimma. Awa wullundi yere simma di. Tunka ɲugo ɲagu a di yunko lanjimindi. A di yunko lanjimindi yagunde raga. A ti yugo nda ŋa. A ti nke xa yampa. Na sababu ɲa an geri ke hadisa be ko, ay xombe do ke hadisa muku. An ga ti qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man asda ilaykum ma'rufan fakafi'u. Sere ga na sura hada ŋa xadi tuga. Suren tuga din tu, suro yayi. Fa in lam taqdiru an tukafi'u fad'u lahu hatta ta'lamu an kuntum kafatumuhu. Xa na duwa da ŋa ma hagiri tu, ma hagiri tu nanta da kaman tuga. Tunka ɲugo butte ɲanka a ti yampa maxa. E n terin kandano, ko ɲeŋene ɲampa me maxa. O na ɲeŋene yampana me maxa. O na tu nanta hadamarenme sankunte, hadamarenme nti ɲana timme ga nda ŋa. Timme nta hadamarenme da ŋa di. Timme na Alla da ŋa subhanahu wa ta'ala. Tunka ɲugo yagunde raga, a tubi, a sagi falle. Ke ɲa ni xoron xa yampa waxini maxa. Soro be ni gero toro, soro be ni ge diminna loyi, i di diminna lore munŋa, i do bonondi, i do deberi, i di fofo, yawmal qiyama, Alla din daraja yugo a kino xayi, a go xa dangi ɲini ti ken ŋa. Xisa fillande be ga yere, Sheikh Muhammadu Arratibi Nabulusi. A ti ga misiden noxon ŋa jamangi bogu waxati be maxanballe musikili kamma. I di kuɲi. I tori katta ŋa ya. O na ɲameriye mura maxa nanto fabu tugune o yi telle. Zuzunin banŋe, o no fabu tugune, o na xiri no ŋa, i na kiten kuto do fabu tugune naxa ŋa. O faba gi fati, a do xata baka kan noxon ŋa, a do faba nabure ŋutu, a do a di butigi ŋutu. A ti nti kinnoy fankantoy sembentoy tele kita, e tele kiti kutanun banŋe. A ti geri lemunu ku fayi, jincigi yaxon kamma i ti lemunu ku da ŋa. Xa maxa daga kiti kutana banŋe. Kiti kutanon, kiti kutanon ŋono, ken ŋa na Alla ye xa daga. Xa daga ha moxo ko Alla da konpen noxo. Wuro noxo hana gira hana moxo ko Alla da ŋa. Hana laxadu xa se kata Alla yi. Hana toɲoŋunde ke ko Alla yi. Hana fa Alla kiten je ŋeni moxo be. Lemunu ntandi ken ɲa ko, i tindi ken ɲa ko. Yogo kebe gere xissa ke laxama a yi birene. Sheikh Muhammadu Ratibi Nabulusi a yi birene. A yi suri jamanen kamma. Wajunda xore. A ti sasa lemunu ku gi daga. Lemunu ku daga falle. I lengi kere. Soro filli an daga gaja fabu tugunde ŋa di butigi be busiya. Ay ta xono butigi noxo ŋa yugu filli xoni me i gaja. Banen di marafan bagandi. Soro ŋume maxare maxare. Fabu tugunde ndi yugo kollan bagandi nanti yugu gandini. A geri mexen kotu a daga ro fabu tugunde ɲin kollan noxo ŋa. A xono. Diren cigi, ke di manne ɲa, ke di manne ɲa. Yugon pete mullenki butigi noxo ŋa, ke ni la jarabiye ɲa, ke ni rokuto ɲa. Ke ŋa, ke ni seydin pure ɲa, digamen damben cu koŋa. Yugo yugo ri a di nabulu siɲi a ga baka misiden noxo ŋa, a ri sigindi killen ŋa, a ti, a ti Sheikhi, a ta ŋwa junde noxo ŋa, an ke ta Alla toloŋonte ɲaani. Alla nti toɲoŋunde mula, a to kuri kawa fi woro lenki de. Ke yugo ta mi daga kitte, mi daga gi butigi noxo ŋa. Nan daga marafan ŋutu yugo ŋa bakka butigi ŋa na marafan kotu. Mexen na lo yugo ɲin kollan ŋa, a ti ke yale ken toloŋonta wa i ba Alla maxa. An xawa kubeni geri me toɲa, an xeni kuɲe, xa mexen daga xonu sere, sere be gemu foɲa. A di yugo njaabi, a ti Alla di ke ɲa li hikima. A ti yala an ŋa tu yugo ke fo muxunte be ga ke yugo maxa geri deberi gundo ŋa ba. Yala an ken tu ba. Fo muxunte be ga yugo ke maxa gundo ŋa geri deberi, yala an ken tu ba. An nan ken Alla yi, Alla di ke ɲa li hikima. A ti i ga dugu tana ken digamen ŋa tanu maxan balle muku fili wuruntoli. I ti ya Sheikh, o geri daro gero fabu tugunde be konanda. Nanti o itela o moxo ka Alla do na laxa do xase katallay. A ti sasa, mexen pa gera yin kollan ŋa, a fay ke saxa feren noxo. Yugo ŋi siki. Awa, a tanti kan moxo. An me ti yugo nday bexey. A ti ke yugo daru ku alhatimu ku gi guru sikki. I ri wi maxa i ri ya xanji sedanon kite. Nanti faba xeyen ŋa fabu tugunde xata baka xeyen kamma. A di naburen busiya. A di fankallo naburen kamma. A di naburen ɲi xalay goli ɲani re mundanŋa. A tanti ke ɲa la nanti Alla mi tolon, Alla tolonŋonte ɲande. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. A ti fofo su gero kita musiba ɲiɲe ke kamma. Allah subhanahu wa ta'ala ti taxente de. O yi me yangoni ɲana ge xonoyi. Yugon toxo sikki, a da astaghfirullahin ko. N terin kandano. Ke xissa suni manne. Sere be fogando alhatime na xanna sagandi. Ɲiɲe ɲageni, xalisi ɲageni. An bana an geri fo muxundi serenta seda. Alla ya seda. Gundon do bangeyen kama ŋena Alla yi. Alla yi gundon tu, a yi bangeyen tu. An ga sagere kata Alla be an bane. I gan citini, i gan coxondini. Yaxare be kina gi karange da xalle muxundi. An geri gigire be xalle wutu. An nan duruxoto. An na haqqe ke sagandi sado kalle garini. A ganta maxa i xiranni taxundi. A ke haqqe fulane. N ke di i ga ganni. A tugadin ti maxa. Yala i yampani maxa ba. An na ke mugu, i ga yampana mi ganti yampana, an na ke mugu. An na bangandi, maxa dunŋe kallen ga rini, na ken ŋa xeto xan xannen ŋa, an do ken ga telle, an ga telle siga Alla jonŋa, an ga laxadu xasene, kota be laxadu xase ganti fo sorono, xaruge ganti fo sorono, lelle ganti fo sorono, yonki na ɲaŋa man xate barzaxu ŋa, saro sikken kota ga rini. Alla ga no kisa, Alla ga no tanga, furuge be a fay ke frontière ŋa gi bolo ke no. I lanti saxa, i lanti xenxene. Na wandi xeyon ko fume na kina hare munŋa. Na wandi naburun ko fume na kina lemunŋa. Na wandi kanun ko fume na kina lemunŋa. Na wandi ɲiɲe ɲa xey maxanta lemun xalle. Nanta lemun duro na maxa toxo. I na ta andi fo toxo. Andi yimbe toxan palle. Amma aljanna toxo de. Na yimben ko fume na toxan palle. Kulle munti saraxa bagan nanda. I hajun tan maxa. An kendi ko fume na kini kunŋa. An bane ya gumanŋa. Alla ga no kisi, Alla ga no tanga. Ke ɲa no xorono haqilen toxo i me sado kallen ga rini. Allahu subhanahu wa ta'ala, Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti manne. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti, إن الله ليملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. Alla yi muɲini toɲa ɲimme ŋure. Xa a maxa ɲaŋa naŋa nanti, Alla mungu dey de, Alla me mungu dey, ay muɲindina wureya. Xa gana raga kota be, anti dugutane, n teri kandano, xisa tana yere, o na ken xa bangandi, o ga darsu kitana kenŋa, yaxaru sikkiyani kenŋa, saxe do le ɲaxaru. I di golle deberi golle be ganti linŋa Alla danŋa subhanahu wa ta'ala. I di golle ke bangandi yasa silamini na du i danŋa. I nti duna i de i daga. Xa sadi i ga telle. Fillo kukundi xallen daga xa bane ke ken cefe na suko. I geri ɲa kebe a ti yampi maxa. Alla gana yampi maxa. Hadamarenmen ni kundu a bire ke noxonŋa. Hadamarenmen timmante fe. Bire ke noxonŋa hadamarenmen timmante fe. Ti me na Alla da subhanahu wa ta'ala. Gida ɲugu baane an ke fini ku fo yaxaru filliya. A ri fabu tugunne le ɲaxare muru. A geri muru, a ga murunu kota be yugun cigida batenŋa. Le ɲaxarin farampere, le ɲaxarin gomunte. Fabu tugunen da Alla fayi. A ti le ɲaxaren do saxen danŋa. A ti lanti i waxi be gi daga na le ɲugu baane be toxo fonti maxa nanti ke le ɲaxaren ti kinne fo gumu ŋu murunu. Saxen do remmen ti o lantan kutana. O yalla falle wan palle an ga na ti moxo su. Hadi wori gi dunŋe Alla danŋa, Alla di wasa. Yaxun ɲa ke ya kamma faba fati a ma fati. A ri remu filli sara. A ro kinen daga tunŋa ŋa, kinen ŋen noye kita. I geri kuɲindi. Hasida xullo gira ɲaxarin condo menŋa. E de yaxarin xasen pitina. A di ke suɲa yaqin na ŋa ti gana fofo kita i lanti yaqin kumane gida ɲaxari ɲani. I di kanŋe ŋore, i di gode ŋore, i di fofo su ŋore. Gida ɲugo ŋeri, a geri ɲiɲe be xobo, a ti do yaqe ɲa ko foni, i soro fili di kayti mbagandi toxonŋa. N terinkandano xadi ke xissa terinkandi. Sere be ni ga ku gollun dambuya i nan tubi kata Alla yi. Subhanahu wa ta'ala salo kallen gari. Ku gana daga siga Alla jonŋa i na maxati fo i kane de fontono. Hadamaren me haqqen bure ɲande Alla di ke ɲa ko. A ti kebe gi do kome naxa ye ampana, xa komo fili do me naxa, i me duru ɲani ken bakka i do me naxa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ti ke hawdu ŋa i xare ŋa i gana daga sigi waxati be gana ti motonu minindini melikanu ni kaba nanti na maxa yogoni mini nati i motonu ɲa nati Muhammadu antoni ku gere kebe ɲan palle. Ku bonondi ndan palle. Ku deberi ndan palle. Ku korti ndan palle. Kuri sumpun kutan palle. Kuri jikken bono ndan palle. Kuri fofo su bono ndan palle. Nka ma Alla gana tubi no ndo sudanŋa. N terinkandano. Duna bono de. Hadamare mun condo mun ɲa mexe ɲa i lenki. Ke nabure maxa ɲa jomuya. Ke Faransi dege me ɲa jomuya. Ameriki me ɲa jomuya. Ke Angola me ɲa jomuya. Ke Espagne me ɲa jomuya. Ke fakke maxa ɲa jomuya. Hasidaxu ni kani ɲa i ba, a ni gunne ɲa i ba, an taxatu noxu be hasidaxu ŋa mpugu noxu be. Alla ga no kisi, Alla ga no tanga, Alla ga na be su sonno me labandi baka hasidaxu ŋa. Alla ga na be su butten xurandi baka hasidaxu ŋa, hasidaxu ma ɲa de. Jikku fana be gi bonondini kammu ŋa ken hasidaxu ɲa yi. A ni kaman londini jahannaba yimbe ɲa, innal hasada takulul hasanati kama takulun narul hatab. Geli gi saferi gi daga, gida ɲaxarun do saxe di kittun kini me yi. Debere feti debere, korte feti korte. A ken daganten gedi yirame subora na kiniya keta. Nanti waxini ɲane o fabenin pilli. Saxente maxa fabente maxa le ɲaxarin bane ɲani. I giri, i di kin bakka ŋura, i di kin xenna ŋura. Ma gida ɲugo ŋani wara. I daga falle digamen cuyi ko ŋe gida ɲugo nanga. A ta haba xi ɲaxe ke i manne. Hani ɲaxen xonno manne. I tanni ke ɲa kono ba. N terinkandano. Mi garini sini fillanda ti tele bogu saxe ŋa gidaga. Jaxa yitte ke damben cuyi maxa. Yitte lon yigande ŋa na yigo ɲigandi. Nan daga yaxare muru deben noxo ŋa i do yaxare be ga palan deberini ga kudeta ɲana faba fillade mekeya. I ga ken jambana. I me daga kefi ke ŋa i do saxe na deberun deberu na kortun deberu jaxa hasidaxu ŋa na xoro hadamaren me ŋa. An taxa tu i me, an ga kebe ɲana, hara ɲimme sere, Alla i bonondini, do sere bane hasidaxun batten ŋa. Gida ɲugo ɲaxe ŋa sidaxun sababun da ŋa, i daga duro wandi sere ɲa yi, nan daga deberindi na yitten kini ke ŋa, ken nararo yigande, na ke ɲaxindi gida ɲugo ŋa, yaxarin bane ke tula ga bakke moxo be, a da ga fetene bakka me lew, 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 Alla kiten peti ke ŋa de. N terinkandano, ke ni musiba xore de. Ke xissa, ke ɲa musiba xore. Soro be ni gollungen ni ke ya. Soro be ni gollungen ni ke ya, nan tubi de sado kallen garini. Ku be di ge daga ga frontière ŋa mi daga finani mi dangi de. I di yugo noxon paga dew. Yexu ɲa sembenta ɲexu gedi yaxare be muru. Yaxare ŋa n xabarono kompe be di yaxare londi no ŋa. Yugon daga, geli yugon nan daga, a do sahan pete me. Yugon kitten bogu golle ŋa jangoro ɲo, yugon lolle pitane. Yaqqe ŋa tini saxen do gida ɲaxaru ma xa du yin kati danga n gida danga mi selle. Jaxa, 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 i ku ɲime ani jangirondi. Dogotoro ni nati mi watte wori di yugo londe abiyon noxo ŋa i diriti. E n terin kandano na li yugo n jara. Jarande feti jarande. Yogoni katta bonondine lanta sorondini. Yugo sere su ga na ri a na ti n toxi mayi, n toxi n gira ɲaxarun ŋa. N ti ke yaxare mulla i di n bonondi, i di ɲaxe n bonondi, n lemu ku filli yan xoto. Koni laharanda hakitina ma yugo ɲonki ŋa bakani ke digame a kono. Laharanda hakitini. E n terin kandano. Leɲugu bane na ke ta laqqe ŋa. Alla do hasidaxun da ŋa, Alla do bonen da ŋa, an na lemmen bonondi do wandiremme yugo hasidaxun da ŋa. An ga tele kebe banŋe nan daga deberindi, a ga kebe kinna ŋa ŋotu ba. An ga na ra lemmen ŋa, a ga kebe ɲaana lemmen ŋa ŋotu. An ga ro nan gira ɲugo ŋa, a ga kebe ɲaana gira ɲugo ŋa ŋotu. Koni lahara xotendi. Yogoni sallini soro ɲa da ŋa de. Sere be ga na ke deberi, an geri deberi kebe, an callini ke kama ɲa da ŋa. N terin kandano gida ɲugon pati. Yaxaren dore mulli. Allahu akibar, musiba n joppe. Toran damben cu firinjan bogu. Firinjan bogu yaxaren xasen daga wore yan xana. Ɲiɲe kebe ge ɲino i gede xobo i di ken gaga i di kayitun buse i na gaga. Sembe. Sembe nte da yaxallin yaxan jiɲa. Saxen kara falle ti yani saxen xene i di kan gaga i soro filli. Faben xallen gage gigiru fo mi kini alhatimun ŋa, fo mi kini mayi. A gile seme, a gile seme, a gile seme di xataba ka daga debi lemme yugoyi. A ma do yugo be ga tini o manin pili, o mamanin pili saxe fabe. Kawe ɲane a daga kate ken geme a di remun pili. Nanti limma. Li bisimilin kan noxon ŋa, an ga na sure be kita yere, an da lemmun na yiga. Alla ga ri ni kiti gida ɲaxarun xoren do, gida ɲugo i geri sembenta ɲaxare be kine gundon borote fitinan cigi gajay gaja xeye ŋa taxandini. Xa i geri ke ɲaxare londi kan noxo sembe ken xati fo kinne i do ken ŋimeya. I di kortun cedi meya. Gida ɲaxarun xoren daga wore paqi. I di kortun cedi meya ken ɲaxare xa daga wore paqi. Sasa janguron cage kati gida ɲaxarin bane ke ay kangage xalisi ɲeme. A bogu, a daga luwase ŋa lantaxa luwase tugana. I di bagandi, a daga sembe men jange yugoyi. Hada la wore, ay wo duna na ga koyna ay wo. Ay wo duna na ga koyna ay ku bonen ken pampay. Alla di su xallen koye duna. Ke toxo negen kanŋa. A di yugu sire kita ken debe ya, ken yugo dugu tu xadi. Da nan daga debe xoren ŋa. Nan daga taxa kan noxon ŋa. A di remun pili a di fotana sara kappa ken ŋa. A geri gide kine yaxarin bane ke alhalan muga simme a to fabe nin pili saxe fabe. A di muru kine maxa ta jangire. A ga men jange be maxa i tinti sorogono. A wu a ti ŋu muru nan maxa o fabe nin pili yani. Yugu bane ɲa kisimoruno i kun bono katingen ke ti bono. N ga na fa i lemu ku filli, i ba i yani, i da fa ba saxe fa be sure n cire ɲande. A di wori. Ama, a mi yaxare ke tuga fo bure. A yi le pasi ŋutu kine maxa nan daga. Kine ke gira ɲaxare ke be gere xataba ka kan noxo bane be gi toxo. Nan daga do janguro ŋutu da na li. Na la sorogo. Na la sorogo. A ga ri waxati ba lanti sefene na lo lebitane na jara gi sefen joppa waxati be kota be ay wunu. A ga na fonne ko a na wu. A ta ni mani wunu. Geli daru kati lenka nga wunu. A ti nga kebe wunan kina ga na do wuro ke. O na taxo na ko. Lanti toxin noxo ŋa di. Kine ngira da moxon ko. I daga taxa kara. A ta ndi ke yaxare woro ku andi bagandi yaxun ŋa. Andi ke yaxare woro ku anda kina keri. Andi ke yaxare woro ku anda xeerun cu ɲama. Nan buguti moxon cu geri jambe su ɲa na su ko. A ta na ta na ɲampi maxa gemi yampi maxa na yampi ma maxa. A na yampi ngira maxa ken palo kunta aljanna walla. Yaxaren di kitteli yimme ŋa sonko. Kine ɲaxanji fillo fillo a ta ri ke su deberi. A ti fulane yampa maxa. A ti wallahi ɲampi maxa geli duno malixiyama. En terin kandano buto xay to na nan pay. Sere be ga na aljanna simma, an ŋi yampanan toranda maxa. Sorondi ke me gebe, gebe, gebe ɲa soron ŋa lenki. Ni kane bonondi, ni falle bonondi, ni bireyin bonondi, ni kiyun bonondi, ni wurun bonondi. Ni remun bonondi, ni kisimorun bonondi. Yaxare jomu ni kinan kaɲa, yaxare ɲaxa ni kina, yaxare ɲaxa ni kina kompe ɲa yi. Na sere ɲaxan bonondi, na seren xeerin bonondi, na soyen bonondi, na sowoyen bonondi. En kama. O fitine de. Ke su ni duna muriye ɲa yi. O bogu Firawuna yi, Firawuna baane feti duna xannana yi de. Firawuna baane mi duna xonu de. Duna xannano ŋono harsa. I mi Firawuna fankan me kita, i ma na bure me kita, ken pale xa i duna mulla de. Yaxaren ti yampa maxa duna ma alxiyama. A bire ke moxo ayi. Alla di yagundi, a yigene ke maxa, a ya terete manga, ma sini fillande ngarini a taxa kara fay. E n terin kandano ke xissa gebe ɲani duna noxo ŋa lenki. Jambe ndo mirigi ndo sirigi. Yogoni na daga duro men jamburu ŋa i na ri. I na yaxaru muru na kinaŋa, yaxare ke ga muru na kinaŋa, an ke lunŋe fewo. I ni mulla kebe ga maxa na ke ɲa sondonjoxi. I ni mulla kebe ga maxa, i ni mulla na ke ɲa dorokina. I ni mulla kebe ga maxa na ke ɲa buten xasandi. An ke nti kentu, inna kayda kunna azimu. Sara gide jongini yaxare feran xore ɲani. Yaxaren killen gebe ɲani. Yaxaru ngeri tora be kiɲa i me yaxaru ya, wallahi yuxoro ma me kiɲiya. Tora be ga yaxarun kunda lenki. An ga na bogo i me yaxarun duri, yuxoron xalengi sembene. Yuxore kati sellan xalle ɲana xa jiwure xalle yaxare yan kati kenda. Alla ti inna kayda kunna azimu, yaxare deberen xore ɲani, yaxare fera xore ɲani. Yogo la i ɲana kiraŋa bone ŋa kan noxo kine ŋa na rini waxati be a na soya a na sanga na ɲixa. Kine ŋa na boga o xa na koren keri. Alla ga no kisi, Alla ga no tanga. Alla ga no kisi sere buruŋa. Alla ga no kisi sondon buruguŋa, a do ŋa ni burugumu. Ke ɲani ke xissa xara mana ni manne. Sere be ga ke killeya. Hasidaxu ɲani keya, besen xonnaxu ɲani keya. Sere su sondomen ŋa kunna an ta aljanna kitana. Sondon buren do hasidaxu, an ga nti seren xeeri mulla, an na daga deberi, an na daga korto, an na fera su ɲa yoxun ga bonno moxo be. An ken na aljanna kitana kan moxo. An ken tele mane ko Alla da, an na Alla gemmalle maxunu kan moxo kalle ŋa na ranga kota be. An tengen Alla yi kan moxo, an manon tengen Alla yi. Sere do ku gollu me tengen Alla, an ga tumana xaburan noxo ŋa ba. Sere do ku gollu me tengen Alla yi, an ga tumana sama sigen bara ŋa ba. E n terin kandano, xissanu ku mananiya. O na du jara de, o na du sorondi. Ke ɲa no sikki yere, kota tana Alla ga na duŋe, xissani gebe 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 ɲani. Xissani beni ga koyino i nanti o na du korosi. Kallen ŋa na irini, a na ɲi o tantu kufindambuwa, kittentu kufindambuya. O na du korosi, kallen ŋa na irini, a na ɲi ku gollu me na maxa woro gollu noxo. O na du korosi, kallen ŋa na irini hasidaxu na maxa woro gollu noxo ŋa, besen xonnaxu na maxa woro gollu noxo ŋa, a na maxa ŋa ni bure gumaxu ɲi gollu noxo ŋa, a na maxa ɲi o gedi sere toɲo, sere be toɲo ŋunde yomal qiyama, an da gemi sigi, Alla joɲa, Alla gedi ken kiten kutu, ken kaman butten ti murene. Xoro na du korosi, ke ɲa ni n terin kandano sikki yere. Waxati lixiyen da ŋa duwa ŋa Alla ga na kara furun nema. Ne xabura ni noro. I gero sama kebe ar na nondi. O di ga tele kefi kebe ar na nondi. Alla nti ɲa furugi bogu musiba kayi. I gero kube ni toxo. Alla ga na bere keriya. Alla ga no yimeni soroni no kota ndugu. Awa ke ya na Hawa yaxare ɲa no Mukulusum Jabira. Nambo gidi maxa le yagu sela. Xirindi fo ke 00 227 80 36 11 17. Sere ga na fo kita digame ke ya, fo sire ɲa geni, sahaba ɲa geni, ken giri Alla, fo bure ɲa geni, a girin ke ya, a do setane timen ta adama danŋa. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم وأتوب إليه إنه هو التواب الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.